gegin. Yn y gegin, mae hi'n deigr. Yn y lloft, mae hi'n llew. Yn yr ardd, mae hi'n ystwyth. O dan do, mae hi'n dew. Mae hi'n neidio fel piwma wrth weld hosan neu bre. Ond ar ôl cael ei bwydo, mae fel clisog mawr di. Mae'n wyllt ac yn arfwyn. Does na'r un yr efath. Ie, teigr mewn cegin ydy modlen y gaff.